Gẹ́gẹ́ bí ìbéèrè tí ẹnìkan béèrè lọ́wọ́ mi tí mo sì sọ wípé màá sọ lórí amóhùnmáwòrán. Ẹni náà béèrè wípé tí èèyàn bá lá àlá wípé òun wà ní ìhòhò lójú àlá, kí ni ìtumọ̀ rẹ̀? Mo sì ṣàlàyé fún un. Tí èèyàn bá lá àlá pé òun wà ní ìhòhò lójú àlá tí kò wọṣọ, tó bá rẹ̀ ní ìhòhò, kẹ́ni náà má dúró, kó má dúró ìgbìyànjú, kó má dúró àdúrà. Nítorí ogun afiniṣẹ̀sín ni. Kòkòrò tí ń jẹ̀fọ́, ìdí ẹ̀fọ́ ló wà. Ẹni tó súnmọ́ kan ló gbé ogun dìde. Ogun àárí díẹ̀, àárí, aráṣìírí ẹ̀. Ẹnìkan ló ń gbógun pé kí àṣírí ẹ̀ tú, kán lè dá yẹ̀yẹ́ ẹ̀. Ẹ wò ó, kí irúfẹ́ èèyàn bẹ́ẹ̀ kó gbàdúrà gidi, kí nǹkan tó jẹ́ source of income ẹ̀, nǹkan tó ń mú oúnjẹ òòjọ́ wọlé tó ń bò ó láṣìírí, kí nǹkan náà má bàá jábọ́ mọ́ lọ́wọ́. Tó bá jẹ́ pé ibi iṣẹ́ kan ló wà, kó gbàdúrà dáadáa kí iṣẹ́ náà má bàá, kó má pàdánù iṣẹ́. Tó bá jẹ́ pé ọmọ ló ti dàgbà tó ń fún un lóúnjẹ, kó gbàdúrà dáadáa kó má pàdánù ọmọ náà. Gbogbo ọ̀nà tó ń gbà fi ń rí oúnjẹ òòjọ́ ẹ̀, kó gbàdúrà lórí ẹ̀ dáadáa, kó má dáwọ́ ìgbìyànjú dúró. Nítorí ogun afiniṣẹ̀sín ni. Ogun atúnisíhòhò, ogun abánikanlẹ̀. Ẹ wò ó, náà tẹ́lẹ̀ bí mo ṣe máa ń sọ wípé ẹ má dúró, ilé ayé ò ṣe é dúró wò. Ìgbìyànjú, akitiyan, òun ló ń jẹ́ kí èèyàn délẹ̀ lérí. Pàápàá jùlọ, ohun tí ò tíì tó, ohun tí ò tíì da, ó ń fẹ́ àdúrà, ó sì ń fẹ́ àjò. Èyí tó ti da, òun náà ń fẹ́ àdúrà o, ó sì ń fẹ́ àjò pé kí èèyàn má padà sẹ́yìn, kí èèyàn má dèrò ẹ̀yìn. Títí dìgbà míì, èmi ọmọ yín, olólùfẹ́ yín, Ọláwálé Ọ̀mẹ́wẹ́jẹ́. Ẹ dìímú o, ẹ dìímú sọ́wọ́ òsì, ẹ má gbàgbé. Yálà ìwọ ti gùnké ni. Má sinmi àdúrà, bẹ́ẹ̀ má sinmi ìgbìyànjú kó má bàá jábọ́. Ó ṣẹ̀ṣẹ̀ ń gbìyànjú àti gùnké ni, òun sapá lọ́tùn lósì. Má gbàgbé àdúrà, má gbàgbé ìgbìyànjú kí ó lè yọrí sí rere. Kó lè tètè ìgbìyànjú rẹ, kí ìgbìyànjú rẹ, ipá rẹ kó lè tètè mókè. Ẹ má gbàgbé àti like, comment, share. Ẹ subscribe, ẹ follow mi. Ẹ comment ohun tí ò bá yé yín, màá ṣàlàyé. Títí dìgbà míì, tá ó pàdé. Ire o.